instaliramo igricu Arma 3. Znači kliknemo na torrent. I imat ćemo igricu znači na OK odmah u našem torrentu. Ja imam skinuto, pa zbog toga ćemo prijeći odmah na instalaciju. Instalirana je na D disku. Znači prvi rar, desni klik, raspakovat ćemo na D disk u raspak. Prethodno smo napravili jedan prazan folder. OK. Sačekat ćemo da se igrica raspakuje. Kad je igrica raspakovana, ići ćemo tamo gdje smo je raspakovali. Znači to ovako izgleda. I idemo na setup, pokrenemo instalaciju. Next. Stavit ćemo je na D disk. Prethodno smo napravili u instalacijama prazan folder. OK. Nećemo kreirati u start menu ništa. Next. Na desktop i DirectX ćemo instalirati. Idemo na instalaciju. Kad se završila instalacija, idemo na finish. To je što se tiče instalacije. I to bi otprilike bilo to. Sad ćemo pokušati da pokrenemo igricu.
igrica radi.